Ni mwela. Kupoka ni mwela. Kasweshi, tekanya kasweshi. Tekanya kasweshi, tekanya, tekanya. Mwebe na Zambia okupita muri mwebe na kwacha. Ndipo kumyebo kwe bati mwilalilalila. Nimbwela. Nimbwela, lekeni kulila nimbwela. I'm, I'm back, I'm back, I'm back and better. Yes, I'm, I'm better, I'm better because I've got experience. I'm better because I have the support of my friends from UKA. The people you see in UKA, supported by me or complimented by me, will give you better leadership. Batila, batila twende babirite mwenso. Twende babirite mwenso. Ine ndi wansansa sana pakweba ti nimbwela elo tinabwela ataka experience nakwete twabika n'abanandi bubuka twabombera pamo ifintu fyalaba bwino. Nangu fishupe shandekeni nyebe lekeni nyebe mwalishiwa umukulu mukulu achita shani umukulu mukulu achita shani ashana mashakenengesha. I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. Nangu yuwine mambala liponga chakweba tale njiku shako vimwe vimwe ine ngatapangira ma mistakes akapangira iyo. I'm telling you. Akana kamwe kuta kabepa. Kabili batiro muno shingira bakalamba taocha. Uyu mulumendo mwasange mu 2021 nga chakweba tale njiku shako vimwe vimwe nga ma mistakes ya mninga tapangire iyo. We wouldn't be here where we are. Pandu nga nali mwachi mwache tekanya. Wishirisho obunga nango amatala yonsa yali muze FRI wishitisha iyo. Mulakutika. Abakale balishibe. Ukwe bati amano ya muntu nangu mwe wa muntu waba ine nalekutika. Ine nalekutika. Ine nalekutika. Kabichupira sana pantu nga mwatupera maka mu 2026 n'abanandi aba who form a new government, a brand new government which will incorporate all of us, and through us we'll be listening to all of you and things will be better. Tukafilungisha. Bachinje bati niurure, niurure. Bachinje bati nga waya kukwacha uyalanda sana pantu bale kuikata. Nomba lekeni ndandi ichintinya ine chintinya nshilya ine nshilya chintinya ine nshilya chintinya ine ngawayale chintinya nishule mvundula. Tonde milomba banemwe bali muuka mwebakweta omwenso mutalukeko. I want to make it very clear. I want to make it very clear. Wale kaka madani kule waliyo kaka. Lainenga makakamaro hena papa tetimpa peyo. Pantu ivi fintu tefya waicheyo. Amwishiba. Icintu ngolacifwaisha kucilwisha. Eco ndefwaila ukubomba na banandi ukweba tubweshe ubuteko bwa mano. Nico nimbona ukweba ati uyu munensu alipo pali ino nshita nafilwa. Lekeni ifwe tupoke ici cintu. No mwana fye nga mwaufya, sana sana mwe bamayo mwafyashi, nga mwaufya umwana talekala bwino kucupa, mwamona kucila kwacila kwacila kwacila, mulakwata inshita kwacila, awe tashupa mwana wandi lingi walafumako fye uko. So ndelandila finyimbo no bucushi mu Zambia nabupitila nabwendelela. Elo nga bantinya ino kwati ncite shani? Mbona abantu bandi balecula. Awe. So mwisakamana sana. I'm back, but I'm not alone. I'm back with people who know. Abali ukwaba bonse aba bantu basambilila sana. Bantu basambilila sana. They've got experience and they've been around. Nomba pakulekelesha pakulekelesha ningamyeba nati insala naingira mu kyalo mailo bana mayo baitiranaga ku chechi pantu tabakwete ya mtulo ba youth balefula ku chechi pantu tabakwete ya mtulo shimapepo na ena takwete pakumo kuboko elobesi babike kuno kwati mwila ku chechi kuti nishi muli butuntulu. Awe tiye ndibombeshe twafunyepo pakweba ati at least fwebene tuleibombela ko tulebomba filemoneka pakwana fe tulekwatako ilyashi lya nandepo pantu ubufi bwena balicimfya, ubufi bwena balicimfya nokupena balipena ku bufi chalandepo yo pantu bonse mwalishiba uyo nga mwamvotera 10 o'clock 14 hours ninshi fintu fyachinja 3 years ichikwanka ichikwanka mwishi wokweba ati ukusushe lungu ukusushe lungu namwenda muka namwenda muka namumonaka tubwelele tubwelele kupanono kunuma twalabwekelako kunuma panono nabanandi tatuorganize bakweba ati tutambe efintu chipya chipya ntile okususha elungu kwendamo abena Zambia nabendamo mu UPND balefa okubwekela kunuma nomba tuleta iyo tiyendwikale panshi tuwombe efintu bwino bwino 2026 tutambe chipya chipya pamene twabishile ba PF tuye tutwale pantanshi ulya bushiku nalelanda natile nati kalume wachalo twapapata abantu bachula bweshako fyomunga kanshi pali 100 kwacha not 50 but 100 kwacha. Batila batila mano mambulwa mukulu bwango kumasako ngale kuti kamfizule myamba limbi kuti fyabako bwino ifintu nomba bantu ena ni chimbwi chimbwi alaba plani kuti wakopa kona kubalilo lero chimbwi no plani so aletigayo okuwabwera ayo okuwabwera iyo ni lungu iyo ni lungu bushenji bushekoro shitaikala panshi sana sana bana mayo nga chakola ati balemilansha bamwasumina kalaba nabo balemilansha naine ndemilansha mwasumina kalaba kalaba mwaicho ndi walishuka sana bakusumina ine wankana mwasumina kalaba ine mwankana Mungu tikishe sana mwakana ine mwasumina kalaba umwaka wakubala mulaikala noma bakalaba noma kuli balungu shani shani noma balungu shani umwaka wa chibili kalaba sashe chimugala chilungu wachitemwa shani kanshiwe kalakene kadadi kadadi walaikala nako shani kalakene kadadi imyaka itatu. Nga mwanakashi katine akati naya ine kuli kadadi kandi. Efili kwapa. So iceshuko kalabana ile tubombela pamo, so tapali bwafya iyo. Ati nyebe ulya mwaufisheko umwana ulya mu 2021, ulya wachusu ulya tapali. Ulya mwaufisheko umwana mu 2021 tapali. There is no. So kanshi nga chakweba ati ulya mwashile mu 2021 ekwachili kubwekelako one time. Icheshuko ile nikwata abakubomba nabo bonse aba mwemisepera muno mukwacha mwe mulechulishana sana ba youth twamilaya fyalifula. Nomba ndemilaya ino kweba ati twekala panshi nobuteko mu 2026 nokufwaya inshila ishingi sana shakweba tubakwata mu empowerment as imisepera. Nibanga bakwata isho banono, mukatweba tukamyewa amano mambulwa bashimapepo bonse tukabombera nabo nabanje bokweba tisanaibwa elo nabanje bati balendolera bakapokola natozera sana esalipale bombere chapamo.